الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصد عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون واذا رايتهم تعجبك اجسامهم وان يقولوا تسمع لقولهم كانهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد kita lanjutkan pelajaran kita baca kitab at-tafsir al-muyassar di juz 18 awal dari surah al-munafiqun surah al-munafiqun kita baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka larrasulullah Ketika datang kepada engkau orang-orang munafikun mereka berkata kami bersaksi bahwasanya engkau adalah utusan Allah Allahu ya'lamu ya innaka larrasuluhu dan Allah Subhanahu wa ta'ala maha, maha mengetahui bahwasanya engkau adalah rasulnya Wallahu yashadu innal munafiqina lakadibun. Dan Allah bersaksi bahwasanya orang-orang munafikin adalah orang-orang pendusta. Disebutkan ini ayat atau surah ini turun. Ada sebabnya, itu sebab nuzulnya. Itu karena ucapan orang-orang munafikin itu bosnya itu Abdullah ibnu Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ini gembong. Coloknya orang munafik di kota Madinah. Baik. Mereka berkata, sebagaimana yang Allah SWT sebutkan dalam surah ini juga, di ayat yang ke-7 dan ke-8. Humu alladhina yakuluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yafamdu. Mereka cerita di belakang ya. Mereka ngomong katanya berkata kepada penduduk Madinah, la tunfiqu ala man inda Rasulillah. Jangan kalian berinfak memberikan sesuatu kepada orang-orang yang di sisi Rasulullah SAW. Hatta yang fadlu agar mereka bubar pergi meninggalkan Nabi SAW. Ini satu. Yang kedua ucapan mereka la irrajana ila al-Madinah. La yukhrijanna al-azzu minha al-adhan. Jika kita kembali ke kota Madinah, itu pulang dari perang Badin Mustalik, maka orang yang kuat Al Az itu akan mengeluarkan dari kota Madinah Al Adal, itu orang-orang yang lemah. Maksudnya dia anggap dia maksud dirinya itu orang-orang munafikin akan mengeluarkan kaum muslimin Nabi SAW dan para sahabat ketika itu dari kota Madinah. Ucapan ini didengar oleh Zaid ibn Arqam radhiyallahu an ucapan berbahaya ya ini bentuk kebencian yang sangat luar biasa kepada kaum muslimin ya tadi apa tadi yang pertama jangan kalian memberikan sesuatu berinfak kepada orang yang bersama Rasulullah SAW agar mereka bubar pergi meninggalkan Nabi yang kedua kalau mereka pulang dari perang Badil Mustalik ya mereka katanya akan mengeluarkan kaum muslimin dengan bahasa apa mereka yang mulia mereka yang kuat kaum muslimin yang lemah yang hina Baik, ternyata ini didengar oleh Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu. Ini yang dilapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, usahanya si Abdullah bin Ubay bin Salul ini ngomong begini. Coba lihat bagaimana responnya ini orang namanya orang munafik. Ya, takut. Ya, takut akan dihukum dan seterusnya nampak apa yang ada pada hati mereka. orang-orang nah, munafikin yang dimaksud itu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang munafik Munafik akbar, nifak akbar, nifak ehtikodi. Mereka menampakkan keislaman, menyembunyikan kekafi, kekafiran. Jadi pahami, mereka datang bersumpah, ya, kepada Nabi SAW. Bahawasanya mereka tidak mengatakan ucapan itu. Nah, turunlah surah ini. Ya, membenarkan ucapan Zaid ibn Arqam Bahawasanya mereka betul-betul mengatakan itu. Ya, tapi ya namanya orang munafik ya. Tidak ada keimanan dalam hatinya, tidak ada takutnya. Ya, tidak ada keimanan dalam hatinya. mereka berdusta, menipu. Ya, paham ini? Bersumpah atas nama Allah Subhanahu Wa Taala dengan dusta mereka biasa. Ya, mereka biasa. Tidak. di sini sebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jika datang kepadamu orang-orang munafikin. Ya, mereka akan berkata kami bersaksi bahasanya engkau adalah Rasulullah. Ayi perhatikan tafsirnya idza hadara majlisak majlisaka al munafiqun rasul jika hadir di majlismu, orang-orang munafikin wahai rasul qalu bi al mereka akan berkata dengan lisan-lisan mereka ini bahasa ya dengan lisan saja karena hatinya tidak yakin kafir mereka akan berkata dengan lisan-lisan mereka nashhadu innaka la rasulullah kami bersaksi bahwasanya engkau adalah rasulullah ini dengan li, dengan lisan wallahu ya'lamu innakal rasuluh dan allah subhanahu wa taala maha mengetahui bahwasanya engkau adalah rasulnya enggak butuh persaksian dari dari mereka dari orang-orang munafikin ya taip wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun ai wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna fi ma adhharuhu dan Allah Subhanahu wa taala bersaksi bahwasanya orang-orang munafikin itu berdusta orang-orang yang pendusta fi ma adhharuhu min shahadatihim lak pada apa yang mereka tampakkan berupa persaksian mereka terhadap ya. karena mereka mengatakan kami bersaksi bahwasanya engkau adalah Rasulullah wa halafu atau halifu alaihi bi alsinati bahkan mereka sumpah dengan lisan-lisan mereka akan hal tersebut tapi apa wa admarul kufra bihi akan tetapi mereka menyembunyikan kekufuran di dalam hatinya ini orang-orang munafikin ya jadi an-nifaq ini yang dimaksud izharu al-islam wa ibatanul kufr menampakkan keislaman dan menyembunyikan kekafiran akan tetapi bagaimanapun mereka sembunyikan kekafiran tersebut. Ya, apa yang nampak dalam lisan dan anggota tubuh mereka tidak bisa disembunyikan. Disembunyi? Nah, itu sebutkan alamat-alamatnya orang-orang munafikin. Ya, di antaranya ciri yang paling nampak ini adalah dusta itu, dusta. Ya, bahkan mereka berani bersumpah dusta. Baik. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala ayat yang kedua, ittakhadhu aymanahum junnah. Mereka menjadikan sumpah-sumpah mereka sebagai junnah, sebagai tameng perisai untuk melindungi diri mereka dari hukuman. Ya, fasad wa asabilillah. Mereka pun menghalangi ya dari jalan Allah Subhanahu wa taala, menghalangi diri mereka, orang-orang yang lainnya dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Innahum sa'a ya, ya sungguh sangat jelek apa yang mereka lakukan. Baik. Perhatikan tafsir Ay innama ja'alal munafiquna aymanahum allati aqsamuha sitratan wa wiqayatan lahum minal mu'akhadhati wal adab. Sungguhnya orang-orang munafikin ya, hanyalah menjadikan sumpah-sumpah mereka yang mereka bersumpah dengannya itu sebagai sitra penutup wa wiqayah pelindung utama yang perisai yang menjaga mereka dari hukuman dan adab hukuman dan dan adab. Fasadu an sabilillah. Ai wa mana'un nasa an tariqillahil mustaqim. Dan mereka menghalangi mencegah manusia dari jalan Allah Subhanahu wa taala yang lurus. Innahum sa'a ma kanu ya'malun ai innahum bi kanu ya'malun. Sungguh sangat jelek, sangat jelek apa yang mereka telah telah lakukan. Kenapa bisa mereka sampai seperti itu kondisinya, modelnya? Dzalika biannahum amanu tsumma kafaru. Yang demikian itu karena mereka beriman kemudian kafir. Ya, beriman zahirnya tapi mereka menyembunyikan kekafir, kekafiran. Fatu bi'ala qulubihim. Maka ditutuplah hati-hati mereka, fahum la yafqahun sehingga mereka tidak bisa memahami ya perkara yang bisa bermanfaat bagi diri mereka. Perhatikan tafsir ai dzalika li'annahum. Jadi ba ba sababiyah Ya, dalika li annahum amanu fil zahir perhatikan. Kenapa dikatakan mereka beriman? Ya, mereka secara zahir beriman. Bahkan mereka salat di belakang Nabi SAW. Ya, hidup bersama Nabi SAW di kota Madinah. Dan demikian itu karena mereka fil zahir, ya, amanu. Mereka secara nampak yang kelihatan itu beriman. Tsumma kafaru ay tsumma kafaru fil batin. Kemudian mereka kah? kafir karena mereka hakikatnya tidak pernah beriman sedikit pun. Nampaknya saja kelihatan beriman, bersyahadat dan seterusnya tapi hatinya kah? kafir. Tidak pernah beriman sedikit pun. Fatobi ala qulubihim ay fa khatamallahu ala qulubihim. Maka Allah Subhanahu wa taala menutup hati-hati mereka, mengunci hati-hati mereka bisa bagi kufrihim karena sebab kekufuran mereka. Ya, ini mengerikan ini orang-orang munafikin ya. Baik. Ini satu surah khusus namanya surah, surah al-munafiqun. Ya, dan banyak lagi penyebutan tentang mereka di tempat-tempat jalannya -tempat dalam al dalam Al-Qur'an. Al dan orang-orang munafikin itu muncul setelah hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Para ulama menyebutkan bahwasanya di periode Mekah, ya, 13 tahun di Mekah tidak ada orang munafik satu pun. Eh, pas Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah di Madinah, ya, Ya, nampak kekuatan Islam, apalagi ketika itu kaum Muslimin menang, menang di perang Badar. Oh, di situ orang-orang yang tidak mahu kehilangan jabatannya, ya, apa kedudukannya di tengah manusia. Tapi mereka juga tidak mahu masuk Islam, hakikatnya. Ya, maka mereka tempuh jalur ini, jalur kemunafikan. Nampakkan Islam tapi menyembunyikan kekafi, kekafiran. Dan ini ciri-cirinya jelas. Nanti akan datang di ayat yang keempat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita peringatan keras. Ya, untuk berhati-hati dari orang-orang munafikin. Jadi mereka asalnya beriman, beriman secara zahir saja, kemudian mereka kafir ya fil batin. Kemudian Allah Subhanahu wa taala tutup hati-hati mereka karena sebab kekufuran mereka. Fahum la yafqahun. Fahum la yafqahun. Ai fahum la yafhamuna ma fihi salahuhum. yang dengannya mereka tidak bisa memahami sedikit pun apa yang padanya terdapat kebaikan untuk mereka. Coba lihat, coba kita perhatikan, cermati kondisi mereka. Mereka hidup sama siapa? Hmm. Mereka hidup sama siapa? Bersama para sahabat bahkan bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahyu turun siang dan malam di hadapan mereka. Ya, ini Di kota Madinah mereka hidup bersama Nabi Sallam. Tapi bersama dengan itu, bisa mereka mengambil manfaat? Hah? Bisa mereka mengambil manfaat? Dari apa yang dibawa oleh Nabi SAW, dari Al-Quran dan Sunnah? Bisa? Tidak bisa. Naudzubillah. Ditutup hati mereka. Coba ya lihat. Kalau kita pikir, apa lagi? Ini Nabi di sampingmu. Iya. Kamu, kalian hidup bersama Nabi SAW, tapi apa? Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Di mana orang-orang munafikin? di akhir juz apa juz 5 kita bisa lihat di surah nisa Allah Subhanahu wa taala berfirman innal munafiqina fid darqil asfal minan nar sungguhnya orang-orang munafik itu di lapisan yang paling bawah dari neraka dari neraka coba lihat orang-orang munafik bukannya masuk surga ya bisa ambil ilmu belajar sama nabi paham ini ya paham ini ya bisa berjuang berjihad bersama nabi tapi coba lihat ini kemunafikan Bauhulah FQH, tidak bisa. Mereka memahami, mengerti apa yang pada perkara tersebut terdapat kebaikan untuk mereka. Tidak bisa. Pada depan makin, ya di hadapan mereka, ya turun wahyu. Bahkan ada nabi saw. Ada para sahabat bersama dengan itu tidak ada manfaat. Ya mereka tidak bisa mengerti dan paham akan apa yang padanya terdapat kebaikan untuk untuk mereka. Alam ini. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan ciri-ciri mereka. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Jika engkau melihat mereka, maka jasad-jasad mereka ya, itu akan membuat kamu takjub. Membuat kamu kah? kagum. Wa yaqulu tasma'u liqawlim. Kalau mereka berbicara, ya, kamu akan mendengarkan ucapan mereka. Maksudnya apa? Saking fasihnya. Ya, hebatnya pembicaraan mereka. Tapi ini hanya sebatas penampilan dan kefasihan berbicara. Ya, di balik itu semua tidak ada kebaikan. Akhlaknya, perilakunya, ucapannya dusta. Ya. Paham ini? Ya, salat yang paling berat terhadap orang-orang munafikin salat apa? Salat Isya dan salat Subuh. Ya, mereka berdiri malas malas ketika salat qomu kusala, yurauna mereka riya. Ada kebaikan. Cuman kalau mereka ngomong, jago ngomong. Ya. Jago berretorika, ya, fisiknya ya luar biasa. Tapi tidak ada di belakang itu dari kebaikan. Tidak ada. Sampai di situ saja. Amin ini orang-orang munafikin. Hati-hati. Ciri-cirinya itu banyak sekali disebutkan dalam Al-Quran. Begitu pula dalam sun sunnah. Dan antara yang paling kita hafal, yang pendek, hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, riwayat Bukhari Muslim, ayatul munafiki salas. Ciri orang munafik tiga. Hati-hati. Yang pertama, idha haddasa kadabah. Jika dia berbicara dus, dusta. Jangankan berbicara bahkan bersumpah atas nama Allah, mereka berani dusta. Paham ini? Yang kedua, wa idza wa'ada akhlafa. Jika dia berjanji, dia selesai janjinya. Yang ketiga, wa idza tumina khana. Jika dia diberi amanah, khianat. Nah, apalagi mau diandalkan pendusta? Iya, ingkar janji dan pengkhian, pengkhianat. Enggak menunaikan amanah. Ini baru tiga, belum lagi yang lainnya. Belum lagi dalam Al-Quran. Mereka ria, apa, sholat malas-malasan, ya, zikir, ya, de, apa, sedikit, ya. Bisa dipahami? Ya. Kemudian, kata Allah subhanahu wa ta'ala, ka'annahum khushubum musannada. Itu seakan-akan mereka itu kayu yang disandarkan di dunia. Maksudnya tidak ada gunanya. Ya. Tidak ada manfaatnya. Cuma ucapannya, wah, oh, luar biasa retorikanya, cara berbicara. Ya, kefasihannya, Kemudian fisiknya, jasadnya luar biasa, tapi tidak ada manfaatnya. Kemudian ya, saking mengerikannya kemunafikan mereka ini, yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Mereka mengira setiap teriakan suara yang keras itu untuk mereka. Karena mereka menyembunyikan sesuatu yang mengerikan dalam hatinya. Ya, ada sedikit teriakan apa mereka kira itu nih, mereka yang dimaksud. Ya, humul adu fahdarhum. Perhatikan, merekalah kata Allah Subhanahu wa taala, adalah musuh. Coba lihat, humul adu, mereka adalah musuh. Ya, siapa yang bilang ini? Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati. Ini kalau dibilang musuh dalam selimut ai ini. Ya, kelihatannya muslimin, muslim, Islam tapi subhanallah, ternyata mereka adalah muh, musuh. Kenapa? Mereka nampakkan Islam menyembunyikan kekafir kekafiran. Mereka banyak ciri-cirinya. Di antara ciri-cirinya, kalau kaum muslimin menang, mereka mereka sedih menang perang apa? Ya. Paham ini? Tapi kalau orang-orang kafir yang menang, kaum musyrikin yang menang, kaum muslimin kalah, mereka senang. Jangan tak balik-balik ya, terbolak, terbolak, balik. Maksudnya kaum muslimin menang. Paham ini? Kamu gembira? Gembira. Ya kan begitu. Ini kaum muslimin menang perang, mereka sedih. Ya. Kaum muslimin kalah. Ya, mereka sedih. senang. Dan alamat-alamat tanda-tanda yang lainnya. Oleh karena itu kata Allah fahdharhum hati-hati engkau dari dari mereka karena mereka adalah musuh qatalahumullah Allah Subhanahu wa taala membinasakan mereka anna yakfun bagaimana mereka bisa dipalingkan perhatikan tafsirnya ai wa idza nadarta ila haula il munafiqin jika engkau Muhammad melihat kepada orang-orang munafikin ini su'ji buka haiatuhum wa manaziruhum maka keadaan ya ya kondisi mereka yang nampak ya jasad-jasad mereka itu akan membuat kamu takjub ya bisa paham ini apa yang nampak dari kondisi mereka keadaan mereka nampak jasadnya fisiknya ya pakaiannya dan seterusnya ini akan membuat kamu takjub wa iya kulu tasmak li kaulim ay wa iya tahdathu li hadisihim li fasahati al sinatihim dan ketika mereka berbicara ya ngomong maka engkau akan mendengarkan pembicaraan mereka kenapa li alsinatim karena fasihnya lisan-lisan mereka ya bagusnya retorikanya caranya ngomong teratur terarah begini ini tampaknya kelihatannya ya paham ini jadi lisannya fasih ya penampilan kesinya apa ini luarnya ya ya aja samuhum ya luar biasa juga paham ini tapi itu sebatas itu saja Sisanya antum lihat antum periksa sendiri. Mereka ngomong, terus terus enggak paham ini. Ya, salat malas-malasan dan seterusnya. riya. Ya, alhamdulillah. Wahum lifarogi pulubihiminal iman dan itu semua karena kosongnya hati mereka dari keimanan. Ya, wa ukulihim minal fahmi wal ilmin nafi dan itu juga karena kosongnya akal-akal mereka dari pemahaman dan ilmu yang bermanfaat mereka apa seperti itu kemudian ka'annahum khushubun musannada ai kal akhshabi al al haid seperti kayu yang disandarkan ke ke haid dinding tembok ya allati la hayata fiha seperti ya kayu itu yang tidak ada kehidupan padanya paham ini tidak ada gunanya tidak ada manfaatnya sebatas itu saja ya ucapannya fasih ya penampilan fisiknya luar biasa tapi tidak ada di belakangnya dari kebaikan. Ya. Dan itu bisa diperiksa satu persatu ciri-ciri orang-orang munafik pada diri mereka. Ya, termasuk apa yang saya sebutkan dari awal ya. Ya, bahwasanya orang-orang munafik apa? Pendusta, ya. Pendusta. Baik. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala yahsabuna kulla sayhatin alaihim ay Taib. Yadunun kullu sautin 'alim waqian 'alaihim wa dharram bihim dan mereka menyangka semua suara yang tinggi itu teriakan itu itu ditujukan atas mereka dan membahayakan diri mereka ya kenapa li'ilmihim bihaqiqati halih karena mereka tahu betul akan hakikat keadaan mereka mereka menyembunyikan sesuatu yang sangat mengerikan itu kekufuf kekufuran setiap kali ada teriakan mereka kira oh, sudah mereka ini dapat mereka lagi yang dimaksud Kemudian wali farati jubunihim karena ya besarnya rasa rasa takut mereka, berlebihannya rasa takut mereka. Warubi Allah di tamak karena mingkulu dan rasa rob sama ini jubun penakut rob juga rasa takut yang ada pada di dalam hati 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 mereka. Ya, jadi mereka sangat takut terbongkar hakikat urusannya, terbongkar rahasianya, ketahuan mereka menyembunyikan kekafiran. Padahal turun wahyu menjelaskan. Ya, turun wahyu menjelaskan. Bahkan turun satu surah menjelaskan mereka. Seperti sababun nuzul yang kita sebutkan tadi. Mereka sudah ngomong begini, begini, begini. Zaid bin Arqam sudah dengar. Dilaporkan kepada Nabi SAW. Mereka apa yang mereka lakukan? Ngaku. Padahal sudah OTT ini, sudah tertangkap tangan. Ya, Paham ini? Didengar langsung sama Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Tapi coba di hadapan Nabi SAW, apa yang mereka lakukan? Bersumpah dusta. Bahasanya mereka tidak pernah berbicara seperti tur surah ini. Menjelaskan hakikat perkara mereka. Ya, dan banyak lagi kisah-kisah yang seperti ini. Sama juga di perang saya lupa perang apa yang mereka mencela Nabi SAW dan para sahabat bilang-bilangnya begini. Ya, kemudian dilapor, ada yang sahabat dengar dilapor, surah Taubah. Ya, kul abillahi wa ayatihi wa rasulih kuntum tastahzi'un la ta'tadiru ta pada kafartum ba'da ba imanikum. Itu juga mirip seperti ini. Mereka ngomong di belakang, bicara di belakang. Ya, kumpul sama setan-setan mereka maksudnya sesama mereka. Cerita mencela Nabi SAW dan para sahabat, mereka paling kuat makan, paling apa, paling penakut ketika bertemu dengan musnah seterusnya. Ya, kemudian dilapor. Ya. Kemudian mereka melakukan lagi triknya. Kami ini, kami cuma bercanda bermain-main. Turun ayat menjelaskan kondisi mereka. Nauzubillah. Bisa dipahami? Baik. bahkan ada seorang sahabat yang diberi, yang diberi gelar sahibus sir. Ya. Siapa itu? Hudzaifah Ibnul Yaman radhiyallahu anhu. Ini Hudzaifah bin Yaman ini diberitahu tentang rincian nama-nama orang-orang munafikin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fulan, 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 fulan sampai Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sakin takutnya dari kemunafikan. Ya. itu setelah Nabi SAW meninggal, ya Nabi apa Umar pernah bertanya, ya Allah apakah sudah jadi khalifah atau belum? Bertanya kepada Hudhayfa. Dia tidak suruh Hudhayfa bongkar rahasianya Nabi, karena itu rahasia ya, nama nama itu rahasia, tidak boleh dibocorkan. Dia cuma tanya, ya apakah nama aku disebut dalam jejeran? Iya, daftar nama list orang-orang munafikin itu saja dia tanya. Dia tidak di eh, sini. Ya. Saya Khalifah sebutkan tidak. saya cuma tanya apa jangan sampai ada nama aku di situ. Iya saya termasuk dalam jajaran orang-orang munafikin. Apa dia bilang Khalifah tidak. Nama tidak ada. Kamu tidak termasuk dari mereka. Coba lihat. ya itu para sahabat Rasulullah anhum Aku sekali dari yang namanya kemunafik kemunafikan. Karena memang coba lihat orang-orang munafik ini itu bukan bukan sembarangan Itu kekufuran ya. Itu mereka termasuk dalam golongan orang-orang yang kekal dalam neraka neraka selama-lamanya. Itu dia sembunyi kan kekafiran. Ya. Sembunyi kan kekafir, kekafiran. Bahkan tempatnya di mana? Fid darkil as asfal minan nar. Jadi para sahabat takut sekali jangan sampai mereka terkena penyakit yang sangat mengerikan ini. Taip. kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hakikat mereka humul adu ai humul adau al hakikiyun. Mereka adalah musuh yang hakiki, musuh yang sebenar, Sebenarnya, syadidul adawati yang sangat keras permusuhannya laka walil mu'minin. Sangat keras permusuhannya, sangat dahsyat permusuhannya, kebenciannya, termasuk kepada dirimu dan orang-orang beriman. Maka apa? Perintah Allah fahdharhum hati-hati minhum ambillah kehati-hatianmu terhadap mereka. Hati-hati. Ini musuh. Namanya musuh. Apa yang musuh inginkan kepada lawannya? kejelekan, kehancuran, kebinasaan. Oleh karena jangan heran, ketika kaum muslimin kalah perang, oh sudah senang itu. Senang. Ya, tapi kalau kaum muslimin menang, mereka sedih dan seterusnya. Dari sifat-sifat mereka, ciri-ciri mereka. Karena mereka musuh. Paham ini musuh ya? Kau musuh. Ya, musuh pengennya kita hancur, binasa, kalah. Ya, dan seterusnya. Ini. Qatalahumullah ay akhzahumullah. Allah Subhanahu wa taala menghinakan mereka wa taradahum min rahmati dan Allah jauhkan mereka dari rahmatnya. nya Anna yufakun ay kaifa yansarifuna 'anil haqq ila fihi min an-nifaq wad Bagaimana bisa mereka berpaling itu berpaling dari kebenaran kepada apa yang mereka berada di atasnya berupa kemunafikan dan kesesatan. Padahal coba lihat mereka hidup bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, coba lihat ya itulah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tidak tahu kalau kita yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kita masuk mana. Ya, masuk dalam golongan ya, musyrikin, kafirin atau bahkan munafikin. Karena ujian luar biasa berat ketika itu. Ya, bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di kota Madinah baru saja sampai di kota Madinah tidak lama ada perang. Perang apa? Perang Bah? Perang Badar. Ya. Di sinilah muncul kemunafikan. Ya, di periode Madinah ini karena kaum muslimin kuat. Ya, kalau enggak eh sudah diperangi. Bisa dibunuh, dimono. Nah, solusinya jalan tengahnya bagi mereka itu. Nampakkan keislaman, sembunyikan kekafiran. Dan mereka kira tidak ada yang tahu. Ya, tidak terbongkar rahasia mereka. Turunlah ayat-ayat. Coba lihat surah-surah Madaniyah. Ya, Makkiyah itu turun sebelum hij hijrah. Madaniyah turun setelah hijrah. Coba lihat ayat-ayat Madaniyah. Itu menyebutkan ya oh, sifat-sifat orang-orang munafik termasuk surah ini surah al-munafikun surah-surah madani madaniyah yaitu turun setelah hij hijrahnya Nabi saw ya antum lihat di surah taubah oh luar biasa ya penyebutan tentang sifat orang munafikin di surah an-nisa banyak sekali ini ayat yang keempat insya Allah nanti kita lanjut di ayat yang kelima sampai ayat ke delapan insya Allah pertemuan selanjutnya Sekian subhanakallahumma hamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu